Mon enfant, tu es restée absente si longtemps. Brasidas est mort. Non. Deimos l'a tué, au combat. Et qu'est devenu mon fils? Cléon a tiré une flèche dans le dos de Deimos. La blessure ne m'a pas semblé mortelle. Il est peut-être en vie. Malaka de Cléon! Je vais le tuer, de mes mains! C'est fait, mère. J'ai déjà envoyé ce serpent jusqu'au Styx. Ma famille... Il ne me reste que toi. Mère... Il y a une chose que je dois faire. Je dois me rendre au mont Aegetos, là où tout a commencé. J'ai passé ma vie à fuir et à me battre. À fuir mon passé, à me battre pour oublier. Il faut que cela cesse. Mon cœur s'est brisé sur cette montagne. Il faut que je tire un trait sur cette nuit, une fois pour toutes. Je vais venir avec toi. C'est ici que tout a basculé. J'ai l'impression de n'être jamais... Alexios! Et au bord du monde... Une mère appelle son enfant. Comme c'est touchant.
Alexios. Je t'en prie. Tu emploies ce nom comme s'il signifiait quelque chose pour moi. C'est le nom que ton père et moi t'avons donné. C'était avant ou après que vous m'ameniez sur cette montagne pour que j'y meure? C'était le culte. J'ai essayé de te sauver. J'ai tout tenté. Les prêtres m'ont dit que tu étais mort. Et ils m'ont dit que tu avais abandonné ton fils. Alexios, viens. Approche. Nous sommes ta famille. Rentrons chez nous. Famille? Chez nous? Ma famille, c'est le culte. Et mon foyer, le champ de bataille. Je te l'ai dit, mère. On ne peut plus le raisonner. Plus le raisonner? C'est bien ce que tu dis à ta mère. Pourquoi lui caches-tu la vérité? De quelle vérité parles-tu? Je suis l'élu! Celui qui a une destinée! Je vais imposer l'ordre à ce monde! Toi, tu n'es qu'une mercenaire à la lance brisée! Le culte dirige ta destinée, mais tu n'as pas besoin de lui! Ensemble, nous pouvons la battre et rétablir la paix dans ce monde. La paix. Au nom d'Elios, que ferais-tu de ta vie s'il y avait la paix? Tu trairais des chèvres? Regarde-toi, puissante Mystiose. Tu tires autant profit de cette guerre que moi. Tu ne veux pas la paix. Ce que tu veux, c'est en finir avec moi. Ce que je veux, ce que j'ai toujours voulu, c'est ma famille. Quand j'étais petit, j'ai trouvé un lionceau, pris au collet. Mon ami a essayé de le libérer. C'est alors que j'ai entendu le grondement de sa mère. J'ai regardé. Impuissant, la lionne mettre mon pauvre ami en pièces. Car, chez les bêtes, une famille protège ses petits! Je t'ai aimé! Je t'aime toujours. Celui que tu aimes est mort! Et mon destin m'attend. Je ne vous laisserai pas m'en priver. J'ai essayé de te protéger autrefois, mais j'y ai tout perdu! On ne peut plus te sauver. Tu mourras sur cette montagne cette fois. J'ai essayé de te sauver! Cesse de vivre dans le passé, ma sœur! Tu vas mourir! Tu ne feras plus jamais souffrir cette famille! C'est là! Les souffrances ne font que commencer! Thank you.
s'est entraîné avec le cul. Ce sera bientôt plus qu'un souvenir, tout comme le culte. Ce n'était pas ton fils. Je regrette. Je sais, mère. Dès, tu as été envoyée par les dieux pour protéger ce monde. Et tu l'as fait. Chez nous.
Autrefois, tu courais partout ici, comme un poulain dans une pâture. Tu étais infatigable. Je me souviens. Tu l'as ébréché en courant derrière ton père autour de la table. Je m'en souviens aussi, oui. Tous ces souvenirs. D'autres vont s'y ajouter. C'était pas si mal, pas vrai? Ce ne sera plus pareil. J'ai cru que ça pourrait l'être, mais ce sera difficile. Nul ne peut deviner ce que pensent les dieux. Ils ont un dessein, tu sais. Si nous le connaissions, nous saurions quoi faire. Je ne pense pas que ceci soit la faute des dieux, Barnabas. La qualité d'un pot dépend du potier, Cassandra. Oui, mais un pot, c'est facile à briser. Rappelle-toi. Quel que soit ton entourage, je serai toujours là. Et les autres nous attendent à bord. D'accord, je te suis.